Куклатӕ аразын цыппӕрӕм аз. Куклатӕ федтон интернеты ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ мӕхицӕн загътон, хъуамӕ дзы ды дӕр саразай, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы иу сарӕзтон мӕ хуыздӕр ӕмбалӕн, йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ӕмӕ афтӕ райдыдтон куклатӕ аразын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд йӕ аразын. Мӕхицӕн загътон, ӕмӕ дыккаг дӕр, ӕртыккаг дӕр ма афтӕ баззадтӕн ӕз куклатимӕ. Кукла куклайы фӕдыл мӕ адӕм сӕ агуырдтой, адӕм сӕ фарстой мӕ сабыргай афтӕ дзы рауади мӕнӕ архайд. Фыццаг ӕртӕ азы сӕ кӕйдӕр загъдау хъазыдтӕн, кӕмӕн зонгӕтӕн, кӕмӕн куыд, кӕмӕн цы. Фӕлӕ фӕстаг аз загътон, ис сӕ бакусын, ӕмӕ ахӕм аз дӕр бафӕлварон, зӕгъгӕ, интернетмӕ рацыдтӕн, уым дӕр сӕ сӕвӕрдтон ӕмӕ цӕуынц. Сӕ мах дӕр дӕр чызджыты райстон. Чи мын ныххуыс кӕны, чи ӕхцайы, чи куыд, мӕ сарӕзтам гыццыл производство. Бирӕ рӕстӕг дӕр мын нӕ уыд, фӕлӕ куысты фӕстӕ ӕрбацыдтӕн нӕхимӕ, кӕм зымӕг, зӕр раджы баталынг вӕййы. Цы куыстаин, уый раст зӕгъгӕ нӕу, бинонты хсӕн нӕ ис куыст алхатт дӕр, фӕлӕ мӕхи куыддӕр адоныл ирхӕфстон, мӕхи куыддӕр мӕм ӕхсызгон каст адонимӕ архайын. Ирас куклайӕн йӕ сӕйрагдӕр у мӕнӕ йӕ юбкӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕй зындӕр кӕнӕн у, кӕмӕн куыд, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕй зындӕр кӕнӕн у. Ам ис 3 метры фатин. Ерӕм 3 метр нӕ, зынгӕ дӕр ыл нӕ кӕны, фӕлӕ йӕ худ сбийын, сбийын дӕр дзыккутӕ баныхасын. Йӕ дзыккутӕ сты, адон дӕр интернеты уӕййаг сты, искусственные трессӕтӕ сӕ ном. Интернет цӕуӕй кӕн райдтон афӕдзмӕ рдӕг размӕ. Мӕ сывӕрдтон, мӕ сыл ис, ханджытӕ сыл ис, спрос уырыссагӕй зӕгъон. Куклатӕ цӕмӕй интернеты сывӕрай, тыххӕй дын бирӕ дын хъуамӕ уой. Иу-дыууӕ уырдӕм нӕ ласдзынӕ. Иу ластӕн дзы арвитын дыууын дыууӕ, иу къоппы цӕуы дыууын дыууӕ, ӕмӕ мын къуыри дыууӕ-ӕртӕ къоппы кӕйдӕр загъдау бӕргӕ куы уаид, фӕлӕ мын къуыри, къуыри мӕй дыууӕ-ӕртӕ къоппы арвитын. Ӕмбӕрстон, интернет цы сӕвӕрдтон, уӕдмӕ кусджытӕ мӕ хъӕуы, райдыдтон агурын, зонгӕтыл фарстон. Ис мӕм ныр мӕм ӕртӕ кусӕджы, дыууӕ дзы кусынц хӕдзары, иу та бады мын ам кусы. Кусджытӕ дӕр кусынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фӕстаг сӕ ӕрӕмбырд кӕнын уӕддӕр мӕхимӕ кӕсы. Куклатӕ зынхъӕлдтон фыццаг сывӕллӕттӕн сӕ ӕлхӕндзысты нӕ, фӕлӕ мадӕлтӕ сӕ сӕ сывӕллӕттӕн балхӕнынц, фӕлӕ сӕхӕдӕг тынгдӕр фӕцин кӕнынц, сӕхицӕн сӕ къоппы сӕвӕрынц ӕмӕ сын ам лӕууынц, чи сыл духи ныппырх кӕны мӕ къомнӕты тӕф тыххӕй. Сывӕллӕттӕн сӕ ӕлхӕнынц, фӕлӕ сӕхицӕн баззайынц. Уже мын ӕххуысгӕнджытӕ куы фӕзынди, уӕд гыццыл нырма рӕстӕг фӕфылдӕр ма мӕхи иннӕ куклатӕм айстон. Цы куклатӕн уже ис фындз, дзых, ӕнгуылдзтӕ, уыдон зындӕр кӕнӕн хъӕуы куклайӕн цы хъӕуы мӕй, мӕймӕрдӕг йӕ архайыныл. Фӕлӕ мӕ уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц. Адон куыддӕр ныууагътон чызджытӕн, адон мӕнӕ интернеты уӕй кӕныны тыххӕй. Ацы куклатӕ сты хъуымацӕй. Йе рцӕуы иуылдӕр у хъуымацӕй, нӕ? Ма уыдон та сты глинӕ, полимерная глинӕ. Уыдон уыдонӕн фылдӕр куыст ис, стӕй фылдӕр архайд, фылдӕр материалтӕ сын фылдӕр хъӕуы. Дзаумӕттӕ дӕр сын мӕхӕдӕг фӕхуыйын, уымӕн ма алкӕцы кукла дӕр дзы у алыхуызӕн, мӕнӕ йӕхиуыл бахуыйын хъӕуы. Дзаумӕттӕ дӕр, дзыккутӕ иууылдӕр дзабырӕй, иууылдӕр мӕхи кӕнинаг сты. Фарон мӕм ӕрбадзырдтой Мӕскуыйӕ ӕмӕ мын загътой ӕрбаласын куклатӕ, феной сӕ, цӕмӕй сын сӕ дуканиты цы сӕ бон у сӕвӕрын или нӕ. Ацыдтӕн ӕз дӕр аластон сӕ, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, мӕ баныхас кодтам, ӕрлӕууынц Мӕскуыйы дӕр дзы цалдӕр дуканийы, 18 дуканийы сты, мӕ уырдыгӕй дӕр сыл тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Нырма цалынмӕ кусджытӕ нӕ уыди, уӕдмӕ-иу сывӕллӕттӕн уӕд ма гыццылтӕ уыдысты, уӕд мӕм коммӕ кастысты, фӕлӕ цалынмӕ мын кусджытӕ нӕ уыд, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ иу бафтыдтон куыстыл, ӕмӕ сын-иу загътон иу къух 10 рублей, иу къах 20 рублей. Мӕ куыстой, фӕлӕ гыццыл фӕзондджындӕр сты, фӕдынджындӕр сты, мӕм нал хъуыстой, уӕд ӕз кусджытӕ райдыдтон агурын. Сывӕллӕттӕй ма мын ӕххуыс кӕны гыццылӕй нырмӕ мӕ мад, мӕ бинонтӕ, мӕ сылгоймаг гӕсгӕ кӕйдӕр загъта бирӕ куыст и хӕдзары, фӕлӕ мӕ фарсмӕ сты, мӕм уыдон ӕххуыс кӕнынц. Сӕ воспитанийыл дӕр уырыссагау та зӕгъон, сӕ сӕ дарыныл дӕр, уымӕн мӕ иунӕгӕй сыл цы ӕмбӕхсон, нӕ иунӕгӕй уыйбӕрц хабӕрттыл ничи аххӕсдзӕн. Мӕ уыдон мын куы нӕ уаиккой, уӕд Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕнтыстытӕ мын нӕ бантыстаид. Равдыстытӕм дӕр мӕ хонынц, фӕлӕ кӕйдӕр загъдау, уыдон дӕр хца сты равдыстытӕм ацӕуын. Ерӕй может адӕм нӕ зонынц, фӕлӕ цӕмӕй равдыстмӕ ацӕуай, тыххӕй дӕр хъӕуы хца. Уымӕн ма алы равдыстӕн дӕр йӕхи организатортӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи аргъ. Ӕрфӕстагмӕ уыдтӕн Черкесскы. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уарзын, кӕйдӕр зӕгъдау уарзын цӕуын, уарзын дисын, фӕлӕ бынтон нӕ фӕуайы алыхатт дӕр. Мӕскуымӕ тынг арӕх фӕцӕуын. Мӕн ацы мишкӕтӕ дӕр уыдысты Мӕскуыйы, иу ма дзы баззад, иу дӕр ӕй мӕнӕ мӕ зонгӕ чызгӕй райстон, цӕмӕй сымахӕн равдисон. Уый размӕ ма выставкӕйы куы уыдтӕн Мӕскуыйы, уӕд иу чызг ӕрбацыди мӕ та йӕм искӕмӕ касти, мӕ та йӕм фӕкасти, мӕ та йӕм ацыд, йӕ къамтӕ йын систа. Ӕз ӕм кӕсын, ну, раппардзӕн ды сӕ, ну, ахӕсс ӕй. Кӕд дӕ у, уӕд ӕй ахӕсс. Та-иу ацыди. Дыккаг бон ӕрбацыд, мӕ та афтӕ. Ӕртыккаг бон ӕрбацыд, мӕ та ацыд фӕстӕмӕ. Выставкӕ та уыд, равдыст та уыди ӕртӕ боны. Равдыст фӕци, мӕ нӕхимӕ цӕуыныл систам, аэропортмӕ фӕцӕуӕм, мӕ дын мӕм телефонӕй дзуры, кӕм дӕ, ахӕссон дам ӕй. Зон аэропорты кӕм дӕн, 8 сахаты райсом раджы. Ма ӕрцыди такси аэропортӕй ахаста. Бирӕ рӕстӕг мын нӕй, уымӕн ӕмӕ ма кусын институты дӕр, фӕлӕ цы рӕстӕг вӕййы, уый хардз кӕнын куклатыл. Кӕйдӕр загъдау ӕнцон нӕу, фӕлӕ мӕхицӕн фӕдзурын гыццыл ма бабыхс. Бинойнаг мын куыд загъта, ахъуыды дам кӕмӕ дам, дӕ куыст ныууадз, дӕ куклатӕ ныууадз, или тогда уже мӕн ныууадз. Может, ахъуыды кӕн. Куклаты фӕстӕ ӕмӕ институты фӕстӕ ма мын рӕстӕг дӕр кӕцӕй баззайы, фӕлӕ мӕ бинонты дӕр мӕ ӕмбарынц ӕмӕ мӕ нӕ тыхсын кӕнынц.